Assalamu alaikum warahmatullah. Ziyan niki sóbi sibi dóijje de asé, te uggwá ARSA-r bodda uggwá commander. Tar nam óilde Mastor Sonsu. Ite Camp 4-or block G9. Toi ite de asé Camp 4-or ziyan niki public manúic asé. Blockor fara, fara neile de farare baijjar raitta. Ar toi public manúicottú tiañ gunári lor, 20,000, 50,000, 1 lak, engila engila fottín duizon tinzon manúic loi zai loi zaiyóre publicottú tiañ gunári lor. Toi itar bái areggwá asé zalem, itar nam Jafor, íba óilde itar cúddor bái. Jafor hoó de ite itar cúddor bái. Toi itara dini bái miliyóre de asé Camp 4-ore, ehón bicí Camp 4-or maincóre bicí zulum gorér. Toi zulum gorér de engila zulum bordac gorí no fare hón. Ar tarattú, tara maincé dhorar tarare, tarattú ostoro asé átot. Te tara ostoro dóñk diyóre maincóre tiañ gunári lor. Te engila gorí goríyóre maincór tiañ no dile manúic yó mari féler. Jafor hoó de ite tiañ no den hoile mottor manúic yó mari féler. Te itara dini bái de asé Camp 4-or mazé bicí maincóre zulum ottasar gorér. Te onora buzí faijjó buli acá gorí. Ar engila koumore zulum gorér de, nizor Rohingya koumore zulum gorér de engila manúic ín de asé añára ki añára sár no diyum, ín añára no sai, ínore mithai félaibolla taraturi tú taraturi onora zeéngorí faro éngorí itarare mithai félai faro, mithai féla foribó onorattú. Onora zeéngorí faro éngorí itarare mithai félo. Jafor ar Mastor Sonsu, itara dini bái. Itara dini báiye koumore bicí zulum gorér ín Camp 4-or mazé. Camp 4-or maincóre hóirani gorí féler. Tiañ gunári lor, fara ola baijjar. Blockor. Blockor ma fara ola neeli no farer, fara olare baijjar. 50,000, 1 lak, engila engila tiañ, Mastor Sonsu, Jafor. Itara dini bái, dini bái mili Camp 4-or maincóre hóirani gorér. Ín añárattú bordac no óiyer. Onora itaralla zeéne faro éne itarare mithaibolla buli onora prostut lo. Ar duniyair mazé engila bisar sára ói no fare. Engila zulum gorér de zulumkur. Ínore taraturi tú taraturi mithaibolla onora ki goró? Rasta lo. Ar hás gorí itara dini bái. Itara dini bái zeddúr zulum gorér, oinno mikká eddúr zulum no gorér. Itara dini bái bicí zulum gorér Camp 4-or mazé. Mastor Sonsu ar Jafor. Itara dini bái bicí zulum gorér koumore. Koume zulum bordac gorí no fare fano giyói. Itara dini bái ostoro átot lor, ostoro loi dóñk der. Te maincé ki gorér? Dhorar. Yíanolla buli adiya public maincé tarare dhoóñr gorí, taralloi dhoóñr gorí mati no farer.